औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम Mim Zabriya my if Jazm and Shad are coming together, we left first word and second this word with this. Like Mim Zabriya my ya peshan you my you jimzeji my you ji bapish bu my you jibu kazabka my you jibuka kazabrwa kau lampishlu qawlu hawltapishu qawluhu fazilam fil hazabrha ya khadi zabriya haya tazidatid hayatid dal peshnun dun ya zabralif ya dunya fil hayatid dunya वाजबरबा या पेशिन युश वायुश हाजिर ही वायुश ही दाल पेशलाम दुल वायुश ही दुल लाम खड़िजबिल्ला वायुश ही दुल्ला हाजबरहा वायुश ही दुल्लाह आइन जबरा लम खड़िजबिल्ला आला मीम जबरलिमा फाजिरिया फी. This is jazm. If jazm is any word, we will join this one with previous like this. Faziriya fi, kazabalam kal, bazir bi, kal bi, hakrizir hi, kal bihi, wazababa, hapishu, wahu, wazababa, wahuwa, alizabara, lam zabadalad, alad, दाल पेशलाम दुल आला दुल खाजिर ही स्वाजबर लिसा खीसा मीम दीर मी खिसामी आला दुल खिसामी. If we stop on it, we will read आला दुल खिसाम.